La testa è la sotto La legge Sono andato qui E' un po' più alto E' un po' più alto E' un po' più alto Io non so che faccio vedere Tu hai ragione di Incoprirti bene qua Non faremo più Ma perché la testa è la mia L'obiettivo è L'alzare la testa E semmai Chiudere un po' la testa Passare un po' la testa dentro Faccio una copertura di quello che sei tu Che io comunque vengo da te O vengo qua o vengo qua Vengo al tuo fianco o vengo a tu Non c'è nulla Hai che sparo là Sparo dove devo sparare Tu copri Sempre l'idea di chiudere un po' la distanza No, di abbreviare la distanza Quando faccio questo E' un po' la distanza Qua Questa è un po' la distanza Questa è un po' la distanza Questa è un po' la distanza Guardatevi Sette Cioè devo far lavorare le braccia Asieme Qua Una mano controlla Questa è un po' la distanza E' un po' la distanza Non è quale che sia la capovola qua Rompe la strada La strada poi Scalico dentro E' un po' la distanza E' successiva Intanto comunque la strada Ha un cammino In quel sette Non può essere capace aperta E' un po' la distanza E' un po' la distanza E' un po' la distanza Ok? Allora Altro e meglio Grazie